Ntu no mas yog ntu uas hais txuas ntxiv ntawm Yob Nraug Ntsuag yuav rov qab mus tos Yob Muas txiv. Mas qhov Yob Nraug Ntsuag tsis nco qab los hais rau txiv xeev laus es mus tos npawg Yob Muas txiv mas vim chij hais tias npawg Yob Nraug Ntsuag tus poj niam khiav lawm ces ua rau npawg Yob Nraug Ntsuag txom txom nyem siab ntsws ces nws thiaj li tsis tau los mus hais rau. Ces twb nrhiav tau Ntxawm rov qab los nrog nws nyob tau peb lub hlis tom qab ces nws mam xav txog hais tias, Ub, npawg Yob Muas txiv twb faj tau ib co lus rau kuv kom kuv rov qab los hais rau npawg Yob Muas txiv nws niam thiab nws txiv es kom mus tos npawg Yob Muas txiv no, cia kuv mus hais rau txiv xeev laus seb txiv xeev laus yuav hais li cas. Npawg Yob Nraug Ntsuag thiaj li mus hais rau txiv xeev laus hais tias, Ub, txiv xeev laus, hais rau koj ua txiv paub hais tias npawg Yob wb mus kawm qeej rau Tuam Pheej, kawm ntiv rau Tuam Fab, tab sis npawg Yob ces nws ib txwm nrog koj ua txiv nyob, koj lub neej yeej zoo, ces neb hwb xwm tau nyiaj txiag ntau rau nws, ces nws mus poob rau Nkauj Dag nraug deev teb lawm. Ntuj thaum ub mas lawv tsis tau hais tias yog niam ntiav los yog ka lis li ntuj tom qab no, vim thaum ub mas lawv tias cov niam ntiav uas ntuj thaum ub mas lawv hu ua Nkauj Dag no na, dag noj dag haus dag luag nyiaj ces luag deev yus los yus yeej kam no, ces lawv hu ua Nkauj Dag nraug deev. Lub teb chaws uas Nkauj Dag nraug deev no mas tsis yog nyob dab teb no, qhov no yog nyob rau teb chaws Tuam Tshoj xwb no. Muab tham li no rau nej sawv daws paub os. Ces thiaj hais rau txiv xeev laus hais tias, Koj tus tub ces mus poob rau Nkauj Dag nraug deev teb lawm. Yog tias koj tsis hlub tshua txog los tseg, yog koj xav hais tias yog koj tub koj yug es koj hlub tshua txog no ces koj npaj nyiaj txiag es koj rov qab mus txhiv npawg Yob rov qab los. Es npawg Yob hais li no, ces xeev laus kuj hlub hlub kawg thiab, rau qhov tias yog lawv tub lawv yug lawm, txawm tias nyiam liam li npaum li cas los yog lawv tus tub lawv yug lawv yeej hlub. Ces xeev laus thiaj hais rau Yob Nraug Ntsuag hais tias, Me tub Yob, yog kuv tus tub kuv yug lawm kuv yeej mob mob siab hlub hlub kawg li. Kuv yeej xav mus tos kawg vim mus tau rau lub xyoo no lawm, tiam sis kuv tsis pom qab thiab tsis paub hais tias mus rau qhov twg lawm tiag, ces xav kom koj coj kuv kev thiab wb rov qab mus. Npawg Yob Nraug Ntsuag thiaj teb rau txiv xeev laus hais tias, Ob, txiv xeev laus, qhov niag mus ces yeej tau kawg tab sis ntuj deb kev ncua ntev, yog wb mus ces ntshe wb yuav mus ntev heev thiaj mus txog, yuav los los ntshe yuav ntev thiaj los txog, ntshe mus thiab los ntshe nyob rau ib lub hlis mas thiaj mus los txog. Ces kuv los kuv maj qoob rawm loo thiab ces kuv xav hais tias cia kuv qhia koj ua txiv es koj nrhiav neeg nrog koj mus no. Txiv xeev laus hais tias, Tsis ua cas mas, vim thaum neb mus no mas tsis tau pom qab ces neb mus taw xwb, zaum no wb mus mas wb caij nees lawm xwb na. Kuv muab peb tug nees coj los thauj nyiaj mus txhiv koj tus npawg Yob, ho muab ob tug mas thauj mov noj rau wb xwb, ho wb ib leeg caij ib tug. Tej zaum wb yuav mus tsis ntev npaum li uas thaum koj npawg Yob neb mus lawm ces tej zaum yuav mus txog. Mas li cas los koj yuav tsum coj kuv mus xwb na. Lwm tus los lawv tsis pom qab ntshe haj yam yuav nyuaj. Ces npawg Yob Nraug Ntsuag thiaj tau teb rau txiv xeev laus tias, Yog koj ua txiv li cas los koj tias kom mus no ces mus los kuj mus. Npawg Yob Nraug Ntsuag thiaj rov qab los hais rau nws poj niam uas Ntxawm Nkauj Zag ntawd hais tias, Koj niam, hnub no txiv xeev laus yuav kom kuv rov qab coj txiv xeev laus mus nrhiav npawg Yob Muas txiv no ces koj nyob na, kuv yuav nrog txiv xeev laus mus. Tab sis koj muab xav ne, yog kuv mus no puas yuav muaj kev phom sij? Txiv xeev laus thauj nyiaj ntau npaum li no thiab, ntawm tej tog kev ne, ua li wb puas yuav mus kaj mus huv los sis yuav mus raug plaub raug ntug pom no? Li cas los koj kuj muab ib nyuag xav thiab, koj yog tus neeg uas luag xav tau xwb koj twb paub lawm. Ntxawm thiaj li hais rau Yob Nraug Ntsuag tias, Koj txiv, koj txhob poob siab. Hais txog tej kev no ces yog yuav muaj teeb meem tshwm sim rau koj los kuv yeej paub ua ntej lawm. Kuv xav hais tias txiv xeev laus yeej muaj lub siab ncaj siab ncees, yuav kom koj mus nrhiav nws tus tub xwb tiag ces koj tso siab, li cas los muaj dab tsi kuv yeej yuav tsum pab tau koj xwb es koj tsij nrog txiv xeev laus mus. Ces thaum no ces Yob Nraug Ntsuag thiaj li npaj nrog txiv xeev laus mus. Txiv xeev laus nkawd caij nees xwb ces nkawd mus ib hnub ces twb mus dhau Yob Nraug Ntsuag niam tais thiab yawm txiv lawv lub zos los yog lub pas zaj uas nws xub xub tuaj hu ntawd los. Ces mus txog rau ib lub zos Hmoob, nkawd mus pw tau ib hmos. Tag kis ces yuav rov qab mus ib hnub thiab, caij nees xwb ces mus ib hnub. Ces mus txog rau lub zos mab thiab, mus txog lub zos mab ces nkawd mus pw ib hmos. Tag kis ces nkawd mus hnub qaij nroos xwb ces twb mus txog rau lub zos uas Yob Nraug Ntsuag tuaj mus kawm qeej lawm. Ces Yob Nraug Ntsuag hais rau txiv xeev laus tias, Ab txiv xeev laus, lub zos no ces txawm yog lub zos Tuam Pheej ntag. Kuv tuaj kawm qeej ces kawm rau hauv lub zos no ces cia wb mus qiv tus txiv xeev laus hauv zos hauv no tsev so. Tag kis pom kev tso kuv mam li mus nrhiav seb puas pom npawg Yob qhov twg nyob pov no los kuv mam li coj npawg Yob los ntsib koj, thiab seb npawg Yob puas nyob thaj chaw qub lossis npawg Yob ho pauv dua tshiab lawm. Ces txiv xeev laus tias, Ua li ntawd mas, ces wb mam li ho mus qiv uas xeev laus hauv no tsev so. Xeev laus qab zog mas thaum ub ces Yob nkawd yeej ua plaub ua ntug lawm ces nws tsis kam mus ces nws mus rau pem xeev laus hauv zos.